hasilnya setelah cat benar-benar kering. Ini di bawah sinar matahari ya. Aslinya warnanya cantik ini, bagus. Cuman mungkin karena efek kamera aja, jadi warnanya agak sedikit pucat. Tapi aslinya lebih terang dia ini, pinknya. Ini rangkanya. Ini spakbornya. Ini warna hitam dop ya. Prosesnya sama seperti pengerjaan rangka, cuman memang videonya tidak saya buat untuk mempersingkat durasi saja. Jujur ini warnanya cantik, mungkin karena efek kamera jadi warnanya agak sedikit pucat, tapi aslinya dia lebih cerah, terang. Mungkin teman-teman bisa coba nanti warna pink ini, temu dikembangkan lagi warna pinknya. Silahkan teman-teman, selera teman-teman lah. Aslinya ini terang, mungkin karena efek kamera jadi kurang, mungkin apa agak ditutup gini ya, masih kurang ya. Jadi untuk tutorial pengoplosannya bisa next video selanjutnya ya, insya Allah akan saya upload.